Mae cariad yn golygu bob math o bethau I fi. Mae o'n golygu cariad tuag at deulu, wrth gwrs mae'n gallu golygu cariad tuag at partner, mae hefyd golygu cariad at iaith ag at wlad. A dwi'n meddwl na'r hyn sydd yn hyfryd ynglyn â diwrnod Santes Dwynwen ydy bod y diwrnod yn cwmpasu pob math o gariad. Dydy o ddim fel y Valentines yn Saesneg sydd ella'n canolbwyntio fwy ar y cariad rhwng partneriaid. Da chi'n gweld ar y cyfryngau cymdeithasol, pobl yn dymuno dydd Santes Dwynwen i'w rhieni, i'w plant, i'w brodyr, chwiorydd, ffrindiau. A mae o jyst yn ddiwrnod sydd yn cwmpasu cariad o bob math. Mi fyddai wastad yn dathlu dydd Santes Dwynwen. Mae yna wastad rhyw hen wydriad bach o win yn cael ei yfed ar y 5 ar 20 o Ionawr. Mae o mewn gwirionedd fel rhyw fath o ail ben blwydd I fi. Dwi'n cael negeseuon bach hyfryd gyn ffrindiau a theulu yn ystod y dydd. A mae o'n hyfryd hefyd I weld yn enwi ar y cyfryngau drwy'r diwrnod ac yn gwybod bod gynnau rhyw ran fach I chwarae yn y diwrnod yna. Dwi'n meddwl fod hi yn fraint ac yn arbennig iawn I gael yr enw Dwynwen. Mae'n enw eitha anghyffredin ar y cyfan, felly mi ydw i'n dueddol o fod yn yr unig Dwynwen mewn stafelloedd yn aml iawn, a mae hynny'n deimlad braf. Ond yn amlwg mae'r hyn mae'r enw ni olygu a'r ffaith fod o'n rhan o'n chwedloniaeth ni fel gwlad hefyd yn golygu lot. Yr unig beth ydy fod o'n enw sydd yn gallu bod yn anodd i'w ynganu os nad ydych chi yn gyfarwydd efo'r iaith. A mae yna ambell I berson wedi gofyn I fi canau col i'r donna. Dydy hynny ddim yn mynd lawr yn dda iawn, bod yn onest. A mae'r dyn drws nesa, cradur bach, dydy o ddim yn Gymro a mae o yn galw fi'n Dil, achos mae o'n meddwl mai Dilwyn ydy'n enw fi. A does gen I'm calon I ddeitha fo mai enw hogyn ydy Dilwyn. Ond dwi'n meddwl mae'r ora oedd dyn o dde Lloegr oedd yn trio ynghanu'n enw fi a mi o'n I yn trio ail-ddeud o a'r unig beth oedd yn dod allan oedd gwin gwyn. A fod o yn anhygoel o anghywir, mi oedd o hefyd yn anhygoel o addas mewn ffordd bach digon neis.